Бусалба дина керте латташ пхи паразах цхьа параз да низ кхоачаш вале хьажцӀа вахар. Тахан Даьла къахетамца йоккха паргӀато я наха еннар. Тхьовра дӀаяха заман чухь нах гӀаш иха бале а, хӀанз кемаца, иштта машинашца хьажцӀа ваха аьттув ба хӀара сага. Хьажол Дала параз даь, низ мел кхоачаш волча сага тӀадилла хӀама да. Из бахьанца тахан вай мехкара эггара хьалхара кема хьалгӀеттад Мадинате дӀадаха. Укх чу хьажол де дӀаводаш ва 160 саг. ХьажцӀа ваха безам болаш лелаш ца. Даьллахьа, цхьа шу шу да. ХьажцӀа ваха гӀерташ со лелаш вола. ХӀанз аьттув баьннаб. Цига чӀоагӀа раьза ва со цу гӀулакха. Да, ну, да, гаргара нах а, бовзаш нах а, товарцах бена, иштта аьттув баьннаб са. Дала хетанца. ХӀанз сенца оттадаьд хьа уйла, цига ваха гӀерташ чӀоагӀа хьа безам? Эггара хьалха из параз хилара, сона параз тӀера даккха уйла нийта са, шоллагӀа, пайхамар лайна, хьалкхийна, пайхамара асхьабаш дина, уж беза болаш бола нах лайна моттиг из хилара, цу моттиге бӀаргатоха, цигара беркат эца, кӀезига сайга пайда ба бохаш, иштта уйла нийта са Дала аьнна дале. Ер чӀоагӀа безам ба, бакъдар ала деза. Даже се ца тешаш, везан Даьла, иштта со цига яха фу даьд сел чӀоагӀа дий, сел ун пхи арканга эггара деза дола аркан ма дий ер Макка вахар. Дала къоабал долда ер массане, везан Даьла. Из дӀаалар кӀаьнкаш кхетаргволаш хӀама дац, цига дӀа а ваха дий, ощутить ца дича. Цига дӀаваха сел чӀоагӀа хала дац, рузкъа Дала хӀама лой, но ер никъ лелабе хала ба, Дала массанена ер лелабе, из хьажол кхоачашде, Дала аьттув болба вай, везан Даьла. Хьажол массане Дала къоабал хилда, везан Даьла. Шоана баркал хилда, беза никъ ба, чӀоагӀа никъ ба, хоза никъ ба, къоначар геттара баха безаш никъ ба, воккхачар метта баха беза, шо даха деза. Дала даькъала долда вай, вай мохк, вай президент, вай нах имана, беркат вай совдоалаш. Дала къоабал даь, ер юхадала низ лолда вай массанена, везан Даьла. Дала, цига яха безам хилара Дала хьанийсдаь хургда-кх сона из. Цига ваха уйла, нигат хилча, ваха безам хилча, Дала вӀаштӀехьадоаккх, сайна вӀалла дагадоацаш вӀаштӀехьадаьннад сона из. Цига яхар, цӀена, сай цӀена Макка яха, цӀена хьажол даь, вай къаман, вайна дикадар дийха, дуӀа даь, цӀадоагӀаргдолаш долаш да-кх цига. Вай мехкара хӀара шера 2000 гаргга саг ух Даьла шоашта тӀадилла параз кхоачашде сийдола Макке, Мадинате. Бакъда тӀехьарча хана вай къаман бахархой аьттув хиннаб шоай мехкара кема цӀа хьалгӀайтта, кхаь-диъ сахьата Мадинате Ӏоховш. Из йоккха паргӀато я хӀара саго хам бе безаш. Юртарча авиакомпаница договор йолаш вай мехкара, вай аэропорта хьадаккха нийсденнад вай, соккха укх шера. Вай фирма я вай. «Вокруг света» оал цох, эрсий аьлча, «Хьовлал Ӏалам» яхаш да Ӏарбий аьлча. Иштта вай фирме, цу фирме гӀолла дани, полностью аз договор заключить даь, е Юртара компанес вай 11 кема дӀа а дугаргдолаш, ийс кема цӀа а доагӀаргдолаш, е болх иштта хьавӀашагӀбаьннаб. ТӀаккха тхона ер мел атта да аьлча, хьалха Селий мехка, Дагестане бийсаш йоагӀаш, тӀаккха хийла сутка, ши сутка дӀаваха йоацаш аэропорте вагӀаш, Ӏан заман чухь дар из, иштта дукха халонаш дайна оаха. Тахан эггара керттера да вай мехкара вай хьадаккха йиш хилар. Элчано аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна: «حب الوطن من الإيمان», ший мохк безар имана дакъа да, аьннад пайхамаро. Тхона эггара доккха хеттар вай мехка хьа а вена, хьай мехка хьа а вена, хьай мехка, хьай къаман мотт бувцаш, хьай мехка аэропорте, хьа къаман нах хьо накъавоаккхаш, хьа къаман нах хьона духьал боагӀаш, вай мехкара вай хьадаккхар, из доккха хет тхона. Даьла къахетамца цхьа Даьла гӀо а долаш, муфти, паччахь, масса дола нах иштта дӀа-хьа дӀаба вай барт хиларах, хоза хьавӀашагӀдаьнна, Даьла къахетамца хьалха кема хьалгӀетта хӀанз, укх сахьата цхьан сахьата Мадинате Ӏоховш да вай. ДукхагӀа мел бараш эггара хьалха болхаш бар, хӀана аьлча укх шера ХьажцӀа гонахьа моттиге дӀашера еш, гӀишлон болхаш дӀадоладар бахьан дукха моттигаш Ӏояхар наха. Цу хӀаман теркам баь, вай мехка муфтията шоаш дӀабихьача балха юкъе укх шера Макка бахийтар хьалха ХьажцӀа болхараш. Укх шера хьажол болх, Даьла къахетамца, хила безача наькъа тӀа дӀабахача санна хеташ ва со, хӀана аьлча дӀаяхача шерашка диллача, хьатӀа мел йоагӀача хана чухь гучадоалаш дола гӀалаташ а, цхьацца хьанийслуш дола, новкъарло еш дола хӀамаш, уж дӀа а доахаш, цу хӀаман тӀа нийслуш, тамашийна иштта хьавӀашагӀдаьккхад укх хьажола кулгалдеча наха из хьажол. ТӀаккха кийчбалар вайна ма харри, вайна 1800 сага квота яр хьаенна гӀалгӀай мехка. Цунах из дӀахоадаяь 400 саг, Цул тӀехьагӀа хабар денна, иштта моттигаш ХьажцӀен гонахьа белхаш да, масса а дунен, дий хьона, квота дӀахоадеш моттиг я аьнна, вайна уж моттигаш гучаяьлар. Нах дӀаязбаь хилар бахьан долаш тхона чӀоагӀа хало кхаьчар, эггара хьалха хета, нахаца болх бича, къахьийгача нах кхийта а кхийтар, шозза а, кхозза а хьажол даь нах бар дӀаязбаь. Хьо хинна ма вий, боккъал хинна воаца саг вохийтаргвар вай, е моттиг иштта хьанийсъеннай ер аьлча, из цхьа кхетар деш, кхетаде дезаш тайпара, иштта хоза, дий хьона, цхьа халахетар доацаш, шийгахьа сага бохам боацаш, дӀанийсъелар ер моттиг. Тхо чӀоагӀа цу гӀулакха, из фу де деза ца ховш, иштта моттиг йолаш дар, эггара хьалха из моттиг хьакхайкаьча. ТӀаккха Ӏобаьхкача, таможня чакхбаьннача тӀехьа салаӀа дезаш, гостинице дӀанийсбала безаш хул нах. Из моттигаш Ӏовра, уж нах Ӏоарабалалехь, малагӀа, дий хьона, рейса, малагӀа этаж я, малагӀа, дий хьона, цӀагӀа масса саг, ялх вале, пхиъ вале, иштта шоайла Ӏотувсаш бола нах дӀачубайна мара ца безаш, цу моттигаца цхьана из хӀама дӀанийсдаь, из моттиг хилар чӀоагӀа вайцига. Укх шера, дий хьона, ер хьажол деш, хьалхабаьннача укх комитета болхлоша чакхбоаккхаш. Укх шера гостиница вай ма харра, ламаза кхайкачул тӀехьагӀа хийца дӀакхоачаш, 10 минута дӀакхоачаш, иштта йихи я гостиницаш. Цудухьа укх наха чӀоагӀа аьттув болаш хилар укх шера ер хьажол. Сона фу хет аьлча, укхаза Ӏо а вена, хьо моллагӀа хӀама хьалхадаккха эттача, из дика да, кӀалбаь болх хилча. Цудухьа Ӏо вай цӀагӀа къахьегар бахьан долаш, массайолча районашка хьажош вӀашагӀбетташ, цар хьаэца деза хӀама, царна ха деза хӀама, из массадола хӀама теркалдар бахьан долаш, нах, дий хьона, тамашийна шоайла ира безам лоацаш болаш, вӀаший охас ца боалаш, иштта хоза дӀадоладелар-кх вай укх шера хьажол. Дукха хӀаман уйла ю саго цу наькъа ше араваьлча. Къаьстта ХьажцӀа ваха уйла, нигат долаш волча саго теркам бе безаш дола хӀама да, ший халахетар даь нах бале, уж къинтӀера бахар. Цул совгӀа ше а къинтӀера валар. ХӀана аьлча, хьажол ший доагӀаш беса чакхдаьккха дале, деррига къинош Дала гешт де, цӀавоагӀа хьо. 22 сахьат даьнначул тӀехьагӀа вай самолёт Ӏохайра Мадинате. ХӀанз укхазара берригаш гостинице дӀай-хьа гӀоргба, цул тӀехьагӀа Пайхамара зерате аьнна дӀай-хьа гӀоргба. Цигара хьадоагӀача хана, хӀанз хьадаьхкача шоана хов-кх, мел хьажой раьза болаш а, аэропортера гӀулакх чӀоагӀа порядка долаш а, вай мел болаш бола хьакимаш а, цу хьажошта, цар дог гӀоздаккха гӀерташ а, уж могаш-маьрша болаш а, гӀадбаха болаш, дӀагӀоргболаш цар къахьийгарга, шийвалга хьакхаьча Мадинате ва, дӀахо Дала аьнна дале, вай укхаза рузкъа долаш дола хӀама, вай хьажол де, Ӏумрат де, Дала аьнна дале, дизза цӀенга дерзаду-кх вай. Нах хоза даьхар, хоза хьадоаладар, хоза самолётаца, хоза яхь молаш, паргӀата долаш, хоза хьадаьхкар. Дала сагӀа долда организовать даьчунна, массанена баркал оал аз. ЧӀоагӀа раьза я со долча хӀаманна. Дацар, даь дацар, валла а. Мича хӀанз дола хӀама даамаш дар хьалха. Хала дар чӀоагӀа. Ва дар хала, никъ бар хала. Деррига хала хетар. А хӀанз паргӀато ма йий чӀоагӀа. Баркал шоана. Мадинат, вай Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьижрат даь, из ваьха, из дӀавелла вола моттиг я ер. Дунен мел болаш бола бусалба нах ХьажцӀа боагӀача хана эггара хьалха укх метте зерат де боагӀа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цун асхьабашта. Гостиницашка шоаш дӀанийсбенначул тӀехьагӀа, хьажол де арабаьнна нах болх вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цун новкъостий Абу Бакра, Ӏумара, Даьла раьза хилва царна, зерат де. Эггара хьалха Пайхамара маьждиге бӀаргагушшехь, цар салот дехк Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Цул тӀехьагӀа шоаш маьждиге чубаьлча, ши ракаӀат маьждига хьурмат ламаз ду. Ламаз даьчул тӀехьагӀа зерат де дӀаболх. ХӀаьта цигара баьнначул тӀехьагӀа цар ламаз ду ровзате. из моттиг вай Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, белгалъяьккха ялсмалал беш я аьнна. Цигара Бакъий кашамашка зерат де аьнна дӀаболх. Бакъий кашамашка дӀабехка бохк вай пайхамара дезал, пайхамара истий, цун найц, новкъост Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна. Дийшача наха хьаяхачох, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунга хаьттача тӀа эггара хала йола ха цун дунен чу енар малагӀа я, ши ди да аьннад. Из да Маккара араваьккха ди а, цун даь-воша Хьамзат вийнаш вола ди а. ХӀаьта Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа вай мехкара хьажой баьхка хилар Ухьуд лоаме зерат де. Ухьуд къаьстта белгала моттиг я, хӀана аьлча пайхамара хана укхаза дина тӀагӀолла лаьттача тӀемах дӀакхелха, дӀавелла воал 60 пайхамара, Даьла салам хилда цунна, новкъост. Иштта вай Даьла Элчана, Даьла салам хилда цунна, эггара дукхагӀа везаш вола даь-воша, цун гӀонча хинна Хьамза воал, Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элчано цу лоам тӀа Ӏоховш баьхаб нах. Ший амар даллалца цу лоам тӀара дӀа ма довлалаш аьнна хиннад царга. Аз Ӏодовла аллалца цу тӀа Ӏо ма довлалаш аьнна. ТӀаккха агӀан духьал латташ хиннав цу хана кераста волаш Халид асхьаб яха саг, иман диллалца хиннав из. Кераста нах дӀа а байда, пайхамара асхьабаш, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа ма байдинге, хӀа, вай уже котдаьннад аьнна, Элчано Ӏо ма довла аьнна доллашехь, цу лоам тӀара Ӏобаьннаб уж лучникаш. Стрелаш бе доахкаш лучникаш баьхаб цу лоам тӀа. Уж Ӏобайна тӀехьа, вай хӀаьта бусалба нах котбаьннаб аьнна, тӀехьа дӀабайдаб, тӀехьашкара эскар тӀа а дена. Иштта боабаьб уж. 70 пайхамара асхьаб вийна моттиг я ер. Даь-воша, пайхамара даь-воша Хьамзат вийна моттиг я ер. Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, эггара халагӀа дола ди дунен чу малагӀа дийр хьона аьлча, со Маккара араваьккха ди а дий сога, са даь-воша Хьамзат вийна ди а дийр аьннад. Иштта пайхамарга бала, сагото, гӀайгӀа кхаьча моттиг я хӀанз вай латташ, чӀоагӀа боча моттиг я ер. ХӀанз дунен чу эггара халагӀа дола ди из дийр сона аьннад цо. Пайхамар Ухьуд гӀазота латташ хана багара церг яьккхай. Пайхамар Ухьуд гӀазота латташ хана, Даьла салам-моаршал хилда цунна, гихь баккхоз Ӏотбан лозаваьв. Пайхамара багара церг яьккхай, кертара мос яьккхай, и къаьстта укх метте. Кхо чов яьй Элчана укх метте. Дега яь чов йоацаш. Дега яь чов из аз дӀа ма эггара дунен чу халагӀа дола ди из дийр сога аьнна, цо хьа а яхаш, иштта хала моттиг я ер. ТӀаккха пайхамар мел даьча гӀазоташта юкъе, пайхамар ийша моттиг а дац, Дала лорадолда, пайхамар ийша вац. Пайхамар эггара дукхагӀа цун асхьабаш боабаь, эрсий Ӏарлача эггара чӀоагӀа цун потеряш хинна моттиг я вай латташ ер. Из цун даь-воша Хьамзат, уж асхьабаш укх чу бохка дӀабехкаш, 70 асхьаб, из цун даь-воша Хьамзат. ТӀаккха Хьамзат мишта хиннав аьлча, цу Элчанна, Даьла салам-моаршал хилда цунна, еррига баррига оагӀув хиннаб из Хьамзат, эггара чӀоагӀа бола оагӀув. Цу пайхамара духьал дош аьлча оалаш хиннад цо, цу Элчанна духьал волаш вола саг хьанехк деш метте ший воӀ хьавайтал нанас, ший из воаве безам бале аьле. ЧӀоагӀа цу аьрдагӀа саг хиннав из Хьамзат. ВаллахӀи, цо иман дилла акха ломаш лувца-лувцаш, уж акха ломаш духкаш хиннад цо. Иштта цхьа низ болаш, майра саг хиннав из. Лом духьа оалаш хиннад цо. Сигаленашкахь лом даьнна дӀаязъяь из оалаш хиннад цо цу хана. Из ший нана воӀ воаве безам бале, пайхамара духьал вале хьавайта оалаш хиннад цо хьанехк деш метте, ший воӀ воаве безам бале. Цун маӀан фу хиннад аьлча, из кхы дӀагӀоргвац яха маӀан хиннад цун дийна. Иштта пайхамара уллув лаьтта саг ва из, цу дийнахьа из ший даь-воша дӀавеллав Элчано укхаза. Цунга пайхамарга сагото ена моттиг я ер. ХӀанз вай фу дергда, Даьла ший духьа дӀатӀадаха, дӀа кашамаш дуӀа де, Даьлагара воашта гешт дар дийха, акхар гӀазот къоабалдар дийха, цига дуӀа де, Ухьуд лоаме я лоам ба, цу тӀа хьатӀавалаш, парз долаш, суннат долаш цхьа хӀама дац, иштта бӀарга тийха, шо раьза дале хьатӀадолча хӀама бале, цу юкъе хьатӀадена лаьтта а лаьтта. ДуӀа де, вож лелача метте салот доаккхаш пайхамара, Даьла хьоахаварца бордашца, дегаца Даьла хьоахавеш, кхыдола дунен къамаьлаш ца деш, дӀа базара хӀаман дӀа хьатӀа ца ухаш, вай хоза зерат де, Даьла ший духьа укхазара дӀагӀоргда. Ӏабдуррахьман бин Ӏауф яхаш, пайхамара беза болча асхьабех саг ва-кх, укхаза гӀазот лаьттача нахах саг ва из. Из дӀа кхыча мехка дӀа а ваха, цигача халиф волаш цхьа хаза мехкай цо, цу метташке Марха доастача хана бусалба нахага паргӀато йола ха хиннай из. Бусалба нах массанахьа а, пайхамара асхьабаш тӀаоттабаь, масса Ӏарбий бахача метте бусалба низ котбаьнна, зама яьнна ха хиннай. Даар шин тайпара дала даар шийна хьатӀадеча, цигача е гӀазот дагадехар цунна йоах, е моттиг дагайийха, вийлхар из йоах. МусӀаб ибн Ӏумайр яхаш хинна вола къонах сол тулжа вар-кх из, даарах хьагар-кх из. Из дӀаволлача дийнахьа, из МусӀаб дӀаволлача хана, цунна ший барзкъах хӀама дисадий цун мерчий тӀадола аьнна аьлча, Элчано аьлча, хӀама дац укхун, я РасулаллахӀ, укхун йиса йола аба Ӏотассача, корта дӀакъайлабаьккхача ши ког гучабоал укхун, ши ког дӀакъайлабаьккхача корта хьагучабоал укхун аьлча, пайхамаро корта дӀакъайлабаьккхе, йоархӀаш когашта ӀотӀа а ихке, иштта дӀахьулве из аьнна. Иштта цхьаккха хӀама а доацаш, пайхамаро цу метте масал доаладаьд уж асхьабаша белха а белхаш, хьажал, тахан дунен тӀара иштта дӀаводаш ва ер аьнна. Из вийлхар йоах Ӏабдуррахьман бин Ӏавф. Тахан вайна бусалба наха чӀоагӀа паргӀато ма еций, из моттиг дагайохар къаьстта цар е бусалба дин бахьан долаш, вайга паргӀато хургйолаш, ва асхьабаша леладаь гӀазот а, цар лелаяь хало, моцал, хьогал а, деррига хьадагадохар бусалба наха важиб да. ХӀаьта хӀанз вай хьажолаш зерате хинна жара еза моттиг я. Укхаза дӀабехка болх дукха пайхамара асхьабаши Хьамзаи. Укхазара зерате чу тӀа вай хьажолаш дӀабахар Къуба яха маьждиг я. Вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара араваьккхача хана из ваха хьавенав Мадинате. Тахан укх шахьаре латташ да эггара хьалха бусалба наха хьалдаь маьждиг. Из да Къуба яха Даьла цӀа. Мадинате хьа мел вена саг укх маьждиге зерат де ца воагӀаш Ӏац. Иштта вай мехкара хьабаьхкараш а укхаза баьхка ламаз деш, дуӀаш деш хилар. Ер Масжидул Къуба да. Ер Масжидул Къуба яха фу маьждиг да аьлча, Даьла салам-моаршал Даьла Элча Маккара араваьккха, укх Мадинате хьавенав. Пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, эггара шийна халагӀа денача денах ди да аьннад ший Маккара араваккхар. Сел чӀоагӀа пайхамар велхаш, Дала Жабраил малейк дайта: «Хьа Дала йоах хьога, ма велха йоах хьога хьа Дала. Хьо пайхамар ваь, хьона Къуръан доссадаьча, Дала дув буъ хьона. Хьа мехка юхаверзарг мо хьона Дала чӀоагӀо яьй цунна цу бийсан». Иштта сагото хиннай пайхамар укхаза ӀочувоагӀаш. Цхьабакъда укх Маккара, укх Мадинатера нах духьал баьхка, «طلع البدر علينا» яхаш дола байташ йоахаш цунна, духьал бахаб Мадинатера нах цунна. Из фу аьлар аьлча, ийжи этта, бӀарчча кхоачаш болаш бола бутт ба из, ийжи этта бутт хьакхийттар вайна тӀехьа яхаш. ДӀа духьал баха из пайхамар, пайхамара асхьабаш укх Мадинате баха ансараш тӀаийцаб, ансараш хӀана оал аьлча царех, гӀо даь нах ба уж пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Эггара хьалха цо даь, укх Мадинат чу бусалба наха эггара хьалха ӀодегӀа дола маьждиг да ер. ХӀанз вай шийна чу латташ дола моттиг, укх дегӀац из маьждиг, ер маьждиг да из. Цу хана зӀамагӀа хиннад, ну, тӀехьа доккха деш, доккха деш, хӀаьта ер моттиг я из, ер маьждиг да из. ТӀаккха Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, укх ши ракаӀат суннат ламаз даь саг, Ӏумрат деш йола миссел Дала йоаллургья цунна, пайхамара хьадис доагӀа, Даьла салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. ТӀаккха ер Мадинат ше чӀоагӀа боча моттиг я. Элчано геттара боча лаьрхӀа моттиг я ер, хӀана аьлча пайхамар эггара кӀалвисача дийнахьа, пайхамар Маккара араваьккхача дийнахьа, пайхамар тӀаийца, пайхамара гӀо даь нах ба ераш. Укх Мадинатера ахӀлонна халахетар даьча саго шийна халахетар даьд шоана. Укх Мадинатера ахӀлонна дог хьастача саго ший дог хьастад шоана. Укх Мадинатера ахӀлонна дог дохадаьча саго ший дог дохадаьд шоана, пайхамаро. Иштта укхаза баха нах кӀаьда-мерза болаш. Пайхамарца шоай даар дийкъад цар. Пайхамара асхьабашца, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Уж пайхамара асхьабаш пайхамар Ӏочувенача хана, ши цӀа долчо цхьа цӀа дӀалора цар, йоах. Шийга долаш дола ахча тӀа а ве, я РасулаллахӀ, ер 100 деши да сога, 50 шоана дӀалу аз, 50 сайна дут аз, аьле дийкъар цар, йоах. ХьатӀабаьхкача наха саг йоалае, кхалнах кӀезига болаш бисача, ши сесаг, кхо сесаг йолча саго ший саг йита а йите, цар дӀаюргйолаш дола хӀама дора, йоах. Ший сесаг ютар цо, йоах, цу шиннех цаӀ. ХӀана аьлча, ер ши сесаг йолаш ваха а вахаш, кхыбар истий боацаш, бахаш хургбоацаш, шоай мел дола хӀама бусалба наха дийкъад пайхамарца, укх Мадинатача наха тӀабаьхкача, мухӀажиринаш оал хьабаьхкача нахах. Пайхамарца хьабаьхка, укх кӀалха бахачар ансараш оал. Укх ансараша цу мухӀажиринашца шоай долаш дола хӀама ах-ах дийкъаш дийкъад тӀаккха. Цудухьа пайхамара дог хьаста нах ба ераш, пайхамар кӀалвисача дийнахьа пайхамара гӀо даь нах ба ераш, пайхамар тӀаийца нах ба ераш, пайхамар дийхьа чуийца нах ба ераш. Ер моттиг иштта боча йолаш, пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, агӀарца кӀаьда-мерза а волаш, юха Макка яккха а яьккха, Даьла салам-моаршал, пайхамар юха Макка дӀавахача тӀехьагӀа, сона хало тӀакхаьчача хана, сога сагото, бала денача хана, са оагӀув хьаллаьца нах ба уж, юхе саха Мадинат йоаккхаргья аз, цига кхалхар хулийтаргда аз, аьнна, Элча юха хьа а вена, укхаза дӀакхалха, укхаза дӀавелла пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Иштта еза моттиг я Мадинат ше. Дала массанена зерат къоабал долда вай. ХӀанз вай хьажолаш зерат деш йола моттиг я Ӏусмана лелаяь беш. Ӏаламнаха яхачох, цо ийца хиннай ер цхьа ваьшача сагагара, цул тӀехьагӀа миска наха дӀаенна хиннай. ХӀаьта укх хьатӀайоалаш йола хурма къаьстта могаш воацача сага дарбане йолаш я. Къаьстта теркам бе беза харц балхаца волаш волча сага цо чӀоагӀа дарба дерг. Вай Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, 16 бетта Иерусалиме Байтал-Мукъаддасага тӀавийрза ламаз деш хиннав. ХӀаьта Къиблатайн маьждига вай Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ламаз деш латтача хана Жабраил малайк Ӏамар дахьаш, Дала Маккагахьа хьа юхь тӀаерзе йоагӀа хьога аьнна, дена хинна Даьла цӀа да. Цудухьа оал укхах ши къулбехьа йола маьждиг аьле. Укх маьждиге вар, суннат ламаз дар деза да. ХӀара Мадинате хьа мел вена саг укх чу ца воагӀаш Ӏац. Вай хӀанз хьадаьхка моттиг Масжидул-Къиблатайн яхаш моттиг я. Къиблатайн яхача фу маӀан да аьлча, ши къиблат дола маьждиг йоагӀа хьона. Пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Мадинате ваха хайнача хана Дала амар даь, Иерусалиме дагӀа, Байтул-Мукъаддас яха маьждиг дагӀа. Цу маьждига тӀавийрза ламаз де аьннад тхога, укх кӀал баха нах, жугтий динахь бола нах, жугтий укхун дикагӀа тӀехьа баб болаш, эгӀа безам дикагӀа лоаца болаш, хьажцӀен тӀавийрза ца а деш, массайтта бетта ламаз даьд Пайхамаро, Иерусалиме дагӀача маьждига тӀавийрза. ТӀаккха малхбуза ламаз аьнна денад из, диъ ракаӀат ламаз хиннад из цо дийхкар. Цу хана Дала Жабраил малайк дайта, хьа юхь хьажцӀен тӀаерза йоагӀа хьа Дала аьнна, ши ракаӀат из даь ваьннача тӀехьагӀа хьажцӀен тӀавийрзав из. Цул тӀехьагӀа ламаз хьажцӀен тӀавийрза даьд цо. Из Иерусалиме дагӀача маьждига санна тӀаверзаваь хиннав, из жугтий уж эгӀа безам лаьца, Даьла, вай къиблата тӀаверза вера, уж дикагӀа тӀехьа бовла дог доагӀаш, цар дикагӀа иман дуллаш, иштта цунна тӀавийрза ламаз Пайхамаро даь моттиг я ер. Иерусалиме дагӀача маьждига тӀавийрза цхьа къиблат хиннай, цул тӀехьагӀа Дала амар даь, хьа юхь хьажцӀен тӀаерза аьнна юхавийрза, хьажцӀен тӀавийрза ламаз даьд цо. Иштта Масжидул-Къиблатайни, ши къиблат йола маьждиг яхар да ер. Мадинате вай хьажош диъ ди доаккх. Цу хана чу хӀара сага аьттув ба шоай уйла, нигат кхы а дикача оагӀорахьа тоаде, Даьлагара шоашта гешт дар дехар, вай Даьла Элча Мухьаммад, Даьла салам хилда цунна, шафаӀат дехар. ХӀана аьлча хӀара бусалба саго сатувсаш, керттера лоаттадеш дола хӀама да из. Дала Мадинатера беркат вай мехка доаржадолда, Дала массанена хьажол къоабалдолда.